Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin nabiyina rasulina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, insyaallah kita akan teruskan siri tadabbur kita Suratul Furqan. Minggu lepas kita telah memulakan kajian kita ayat yang ke-52 dan kita telah pelajari sama tentang makna al-juhdu di dalam Al-Quran, jim ha dal, daripada huruf jim ha dal timbul perkataan jihad. Ada 3 makna dalam Al-Quran. Pertama, bermaksud at-taqah atau al-wus'u. Kedua, bermakna intiha usai atau jiddus sa'i. Ketiga, badlul wus'i wa ta'bi. Kita tidak perlu mengulangi penjelasannya, sehingga daripada makna al-juhdu, jim ha dal, dari segi bahasa, ulama mentakrifkan atau mendefinisikan bahawa jihad adalah usaha yang bersungguh-sungguh bagi mencapai matlamat atau tujuan yang diinginkan dengan menggunakan segala kemampuan yang ada hingga merasa penat. Bermakna selagi matlamat atau tujuan belum tercapai, sementara kemampuan dan kelapangan masih ada, maka kemampuan itu hendaklah digunakan. Itulah kemudian ada orang memahami jihad adalah pengorbanan. Memang betul, jihad adalah pengorbanan. Dalam ayat ini Allah Subhanahu wa ta'ala memerintahkan kepada nabinya dan juga pada seluruh umat Islam. Yang pertama dalam ayat 52, pertama berupa larangan, jangan taati, jangan ikuti orang-orang kafir. Kemauan mereka yang bercanggah dengan Islam, abaikan saja. La tuti', larangan. Bahkan agama Islam, agama yang sangat tegas dan jelas, bermaksud Islam bukan sekadar melarang umatnya mengikuti kehendak orang kafir yang bercanggah dengan syariat. Bahkan Islam
menyuruh orang mukmin untuk sentiasa mukhalafatul kufar. Mukhalafah itu maknanya sentiasa mukhalafah, menyelisihi, ya. Apa tahu menyelisihi? Tak faham pula. Memukhalafah lah. Contoh pada zaman Nabi, mukhalafah tu. Ada sahabat report kepada baginda Nabi, "Ya Rasulullah, kami perhatikan orang-orang Yahudi di Madinah ini, lelaki-lelaki Yahudi di Madinah, mereka sukalah membiarkan misai mereka dan menggunting, mencukur janggutnya." Itu laporan sahabat. Apa jawab Nabi? Kalau begitu kamu cukur misai kamu dan kamu biarkan. Apa tujuannya tu? Itulah mukhalafah tu macam tu lah. Mukhalafatul kufar. Ini ciri khas agama Islam, ya. Jadi saya ulangi, Islam bukan sekadar melarang orang mukmin mematuhi, mentaati, mengikuti kemauan orang-orang kafir yang bercanggah dengan Islam. Bahkan lebih daripada itu, Islam menyuruh umatnya untuk mukhalafatul kufar. Gaya hidup dia, sikap hidup dia hendaklah sentiasa berselisih, itulah menyalahi lah. Ya, contoh kata sahabat, Yahudi ni suka ya Rasul membiarkan misai dia. Nabi kata, kalau kamu guntinglah, cukurlah misai kamu. Yahudi ni sukalah cukur janggutnya. Kalau kamu itu kamu biarkanlah. Yahudi ni ya Rasul di Madinah suka sangat, bila nak sembahyang je mesti tanggal capal dia, ditanggalkan kasutnya. Itu laporan sahabat. Nabi kata, lain kali bila kamu nak solat, pakailah kasut. Itu ceritanya. Ya Rasul, itu hari Yahudi, tahun ni Yahudi pun rupanya puasa pada 10 Muharram. Kan, Yahudi puasa kan sebelum Muharram. Nabi dapat berita ini, apa jawab Nabi? Jika umurku berpanjangan hingga tahun hadapan, kita akan puasa 9 dan apa tujuan Nabi puasa 9 Muharram kalau itu? Supaya itulah maksudnya. Dan itu perintah agama. Supaya sentiasa berbeza, berlainan. Mereka buat, kita tak buat. Mereka tak buat, kita suruh buat. Begitulah. Ini sunnah Nabi. Malangnya sekarang ini yang beria sangat si Muslim mengikuti si kafir, sampai kafir tak minat pun mengikuti gaya hidup orang mukmin. Ada orang kafir belajar untuk sesekali ikut gaya orang mukmin, tadarus ke? Atau belajar apa? Islam ni ada cara hidup sendiri. Bagaimana Islam mengajar kita bila kita menyambut kelahiran anak, kelahiran bayi, ada caranya. Lahir saja, ya kita tahnikkan, kita azankan, walaupun hadis itu diperselisihkan tingkatannya. Hari ketujuh sembelihkan seekor kambing bagi anak perempuan, 2 ekor kambing bagi bayi laki.
Hari ketujuh itu pula kita botakkan kepala dia, lalu kita timbang rambutnya, kemudian kita sedekahkan dengan masa berat rambut itu. Kalau budak itu rambutnya tebal, lahirnya rambut sudah 1 kaki panjang, ya banyaklah. Itu minimum ya, itu minimum, seberat rambut itu minimum. Kalau beratnya 2 gram, 2 gram lah minimum. Kalau jamaah mampu, rambut baby dicukur 2 gram, kalau mampu boleh sedekah 1 jongkong emas 100 gram. Boleh. Berikan namanya. Kan begitu kan? Hari yang ketujuh nama akikah. Khatankan gitu. Sudah itu. Masak sedap-sedap kambing tadi, jemput kawan, makan sama. Tak semestinya orang miskin. Adik-beradik pun boleh. Kalau adik-beradiknya ada 17 campur menantu, tak cukup seekor kambing. Boleh. Akikah tak semestinya orang susah yang dibuat. Adik-beradik pun boleh. Itu cara Islam, sudah selesai. Itulah cara menyambut bayi menurut Islam, karena mereka ini calon ahli surga. Maksud saya, jika bayi yang baru lahir tadi katakanlah sehari, 2 hari, seminggu, 2 minggu, sebulan, 2 bulan meninggal, masuk surga tu. Jadi karena mereka ini ahli surga, cara menyambutnya pun mesti layaknya ahli surga. Itu Islam. Tapi masalahnya orang Islam tu tak puas dengan macam tu. Ikut-ikut sikap yo ni. Macam-macam. Tak puas dengan yang Islam ajarkan. Budaya Nasrani masuk, budaya Hindu masuk, budaya apa lagi lah. Naik tangga, pijak tanah, mandi 7 air perigi. Apa ke benda lah. Itu belum lagi nanti bertunang. Islam ada cara sendiri. Belum lagi akad nikah. Islam ada cara sendiri. Kenapa orang yang Nabi, yang agama suruh kita mukhalafatul kufar, yang Quran kata la tuti' al-kafirin, kita malah ini yang susahnya. Ini perlu kesedaran kita masing-masing. Karena akhirnya di akhirat nanti kita dipertanggungjawabkan oleh Allah amal kita seorang-seorang. Nafsi. Walaupun di dunia mungkin orang yang melakukan kesalahan tadi ramai secara berjamaah, buat salah di dunia berjamaah, di akhirat hisabnya bukan berjamaah. Nafsi. Ini yang perlu kita fikirkan ya. Itu penting sekali. La tuti' kafirin. Maksudnya hendaklah kamu sentiasa mukhalafah. Dalam hal apapun mukhalafah. Usahakan begitu. Kemudian yang kedua berupa perintah, jahidhum bihi jihadan kabiron. Maknanya berusahalah kamu sekuat tenaga bagi mencapai matlamat, yakni menyebarkan agama Islam, khasnya kepada mereka yang belum Muslim, dengan menggunakan segala kemampuan tenaga yang ada hingga merasa penat. Hum ni kepada siapa ni ya? Jahid hum. Coba dalam ayat itu perhatikan, wajahid hum, dan berjihadlah engkau hai Muhammad hum mereka hum siapa ni? Kafirin. Bihi hi dengannya apa? Tebari Al-Quran. Maknanya perangi di sini dalam arti jihad yang kita pelajari itulah ajak seru mereka memeluk agama kamu dengan Al-Quran. Fahamkan mereka, yakinkan mereka bahawa kitab sebenar yang wajib diikuti yakni Al-Quran. Baik. Ya mas sekalian,
umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni merujuk kepada orang-orang yang hidup pada zaman Nabi dan selepas baginda. Siapa saja manusia yang hidup pada zaman Rasulullah dan siapa yang manusia yang hidup selepas baginda Nabi, termasuk kita, namanya umat Nabi. Umat Nabi Muhammad lah. Terbahagi menjadi dua. Menjadi dua. Yang satu namanya ummatud dakwah. Yang satu namanya ummatul ijabah. Ummatul ijabah. Ummatul ijabah. Satu ummatul dakwah. Orang-orang kafir namanya ummatud dakwah. Jadi umat Nabi Muhammad SAW yang menjadi objek dakwah. Sasaran dakwah kita mereka. Jadi jangan dibiarkan. Quran mesti kita sampaikan kepada mereka. Islam mesti kenalkan pada mereka. Seruan kita, Islam kena kepada mereka. Karena orang-orang kafir atau umat Nabi Muhammad yang belum Muslim, kan kafir kan namanya kan. Tak kira lah kafir ni kafir musyrik ke, kafir ahli kitab ke, kafir Nasrani, Yahudi, Hindu, Buddha ke, Konghucu atau apalah, Sinto ke, dipanggil ummatud dakwah. Maknanya dakwah Islam, Quran ini hendaklah disampaikan pada mereka. Itulah. Mereka terima atau tidak, menolak atau tidak, itu urusan mereka. Yang penting umat Islam mesti telah berjihad menyampaikan Quran itu kepada mereka. Yang kedua namanya ummatul ijabah. Ummatul ijabah yakni umat Nabi Muhammad SAW yang telah menerima Al-Quran, yang telah menerima Islam. Contohnya kita telah menerima Islam. Kita telah mengakui keesaan Allah dan kerasulan Nabi Muhammad. Kalau begitu kita ini termasuk ummatul ijabah. Sekarang pertanyaannya, di dalam Al-Quran ayat berapa tu yang jamaah selalu baca itulah, la ikraha fid din qad tabayyana ar-rusydu minal ghayy. Surah apa tu? Al-Baqarah. Selepas surah ayat apa dia? Ayat kursi. Ayat kursi. Bukan kerusi ya, kursi. Jangan ayat kerusi, itu lain. Jadi ada orang tanya, apa beza antara mengaji dan kempen? Tahu bezanya? Mengaji dan kempen, tahu apa bezanya? Ya. Tahu bezanya? Mengaji itu membicarakan ayat kursi itu mengaji. Kalau kempen berebut kerusi. Lah iyalah sama ya. Jadi kalau mengaji itu membicarakan ayat kursi. Kalau berkempen, baik, di situ selepas ayat kursi itu ada firman Allah, la ikraha. Nah, fit din. Terjemahnya apa ya? Dan seterusnya dan seterusnya. Tidak ada paksaan dalam. Saya nak tanya sekarang setelah kita tahu nih, umat Muhammad terbagi dua, ummatul dakwah, ummatul hijabah. Ayat Quran kata
tidak ada paksaan dalam agama. Ayat ni agak-agaklah berlaku pada siapa ni? Yang inikah atau yang inikah? Tidak ada paksaan dalam agama. Pada yang mana agaknya? Ni atau ni? Umatul dakwah atau umatul ijabah? Pagi-pagi anda merah masuk waktu subuh, anak dikejutkan tak mau bangun. Tidur, bangunlah nak, ini subuh, anak ini sembahyang. Anaknya dah baca Al-Quran. Ma la ikraha fiddin. La ikraha bina, ma la ikraha fiddin. Tak ada paksaan. Awak kan orang Islam. Ya, seorang Islam. Sebab orang Muslim ni mesti macam ini perangai dia. Etika berbusananya seperti ini. Kalau anda seorang Muslim, seorang Muslimah, cara berbuat begini, ini tak boleh ni. La ikrah fiddin. Kau jangan macam, saya pun belajar agama. La ikrah fiddin. Boleh agaknya umat tu dakwah kata begitu? Tak boleh. La ikrah fiddin ni untuk ini. Kita ajar kepada mereka Islam, mereka terima atau tidak, terpulang. Mereka terus pergi gereja, ya jangan dibomlah gerejanya. Ingat, kalau awak tidak masuk Islam, kata TNB, kami potong bekalan elektrik. Mana boleh? Bila awak esok nak taipusam juga, siap. Kata Sabas, ku potong air selama 1 tahun. Tak boleh. Jangan. Kepada inilah la ikrah fiddin tu. Ya, bagi mereka itu cara ibadah mereka. Mereka mungkin makan benda yang haram, minum begini. Ya sudah, kan. Jangan dipaksa untuk ikut apa yang kita mau. Kewajiban kita hanya namanya dakwah. Ini yang dimaksud jahidhum bihi itu. Sampaikan Quran tu dengan bersungguh-sungguh, sekali, 2 kali, 3 kali, hingga kita terasa penat. Sama ada mereka nanti menerima atau tidak, itu urusan dia. Kewajiban kita hanya dakwah. Dakwah apa maknanya dakwah? Dakwah apa makna dakwah? Daripada fi'il apa dakwah? 3 huruf. Yad, doa, menyeru, mengajak. Da'a yad'u juga ada makna yang lain. Yang ketiga, ini jarang dipakai, menarik. Sehingga dakwah itu dikata dakwah jika gaya dakwah itu menarik. Tapi sering kali dakwah ini dilakukan dengan cara menolak. Jadi orang malah lari. Dakwah itu menarik. Bukan dengan cara yang membuat orang, menyebabkan orang malah jauh. Itu bukan dakwah. Itu namanya wah. Namanya wah. So faham ya? Jadi kalau ada orang Islam disuruh buat itu tak mau buat, ini dikata ini kebebasan. Bab agama ni hak asasi. Walaupun saya Muslim, terpulang pada saya mau buat itu, dalilnya saya ada dalil. La ikrah fiddin. Ya itu tak betul lah, itu belajar tak habis. Ingat ya? Jadi ini la ikrah fiddin ini jadi kepada ini. Dalam menyampaikan dakwah, walaupun Quran kata jahidhum bi jahrin katsira, ya sudah, sampaikan saja. Kalau menolak macam, ya sudah, menolak tak apalah. Terpulang pada mereka. Lainlah kalau mereka pertama tak mau menerima, itu tak apalah, urusan mereka. Mereka tidak mau mengikuti kita, tak apa. Tapi bila mereka dahlah menolak, kemudian mereka memerangi kita, itulah baru Islam menyuruh kita Jadi Islam ini, dalam sejarah Islam, pada zaman Nabi berperang dengan orang kafir itu bukan kerana Islam yang memulakan.
peperangan dalam agama Islam awal Islam dahulu karena Islam ini mempertahankan dirinya, hanya bersifat dipanggil defensif lah, bukan ofensif. Lain orang kafir datang aku lawan, tapi kalau kamu tak mengganggu kami tak ganggu. Islam tu hanya mengambil sikap sebagaimana sikap orang kafir yang ditujukan pada orang Islam. Tugasnya hanya dakwah ajak. Sehingga kita merasa penat gitulah. Dengan apa yang kita dakwahkan dalam ayat ini, apa yang Allah suruh kita dakwahkan kepada umat tu dakwah dalam ayat ini, Quran itulah. Maknanya untuk kerana Allah Subhanahu Wa Taala, bukan kita tak ada kepentingan jemaah sekalian. Dalam menyeru orang lain meluk agama Islam, kita tidak punya apa-apa kepentingan. Bukan nak memperbanyak pengikut, bukan nak memperbanyak kumpulan, tak. Semata-mata yakni kerana Allah. Bihi jihadan kabira. Jihad yang besar tu mana? Seperti mana kita telah pelajari itulah, ya. Hanya masalahnya inilah, adakah kita sebagai individu, pernahkah kita walaupun sekali mengajak kawan kita yang belum Muslim untuk memeluk agama Islam, memperkenalkan Islam kepada non-Muslim, walau dia kawan kita dah bertahun-tahun. Kalau kita tidak pernah sekalipun semasa kita pun, wah, nanti kita akan ditanya di akhirat, ya mas sekalian. Tapi kadang-kadang kita ni begini, jangan agama jangan ni. Agama ni terlalu sensitif. Selalu sensitif. Jadi jangan main-main kan. Ini payah ni. Sedangkan Islam itu hendaklah didakwahkan pertama sekali pada umatud dakwah. Kalau Islam tidak dakwahkan pada umatul dakwah, lalu dakwahkan pada siapa? Yang umatul ijabah apa ni kerja Islam? Kerja kita sesama dah Muslim apa ni? Kita umatul dakwah, saya umatul ijabah, jamaah umatul ijabah. Di Malaysia orang Melayu umatul ijabah. InsyaAllah. Apa tugas kita? Kalau kepada umatul dakwah, kalau kepada umatul ijabah, kalau umatul dakwah kita ajak mereka. Kita kalau sesama ni dah ijabah, apa tugas kita? Wal asri innal insana lafi khus. Itu dalil dia. Rugi. Tak kiralah mulai pada tok guru ke hingga orang yang baru masuk Islam, rugi kata Allah. Tidak ada yang untung illa kecuali orang yang illal ladzina amanu. Orang yang beriman. Alhamdulillah semua sudah beriman. Wa amilus solihat. Semua sudah amal. Wa tawasau bil haq. Yang ini belum nih tawasau. Tawasau tu saling kan? Saling ingat mengingatkan, saling menyampaikan kebenaran. Kawan salah, kita betulkan. Kita salah, kawan betulkan. Kawan lupa, kita ingatkan. Wa tawasau bis sabr. Nih, sesama kita ini ya. Nah, ini yang kadang-kadang kita, macam mana bahasanya tadi? Watawasau kan? Tawasau. Begini. Sana aja sedikit bahasa Arab saja supaya jadi modal. Tapi sekali aja, tak boleh 2 kali. Tak maksud sekali itu fahamlah begitulah kan. Baik, ya mas sekalian. Begini. Saya bagi contoh ya. Fa'ala. Ini 3 huruf yang asli ya. Dalam bahasa Arab, root word itu hanya 3 saja. Tak ada 4. Tak ada 2. Paling kurang 3. Fa'ala. Jalasa. 3 huruf. Jadi, waso.
3 huruf kah? Sama kan? 1. Ini 3 huruf, ini pun 3 huruf. Betul? Nazoro. Berapa huruf tu? 3. Sekarang saya tambah ta, fa, hamzah. Apa huruf tambahnya? Tambahnya apa? Ta dan alif. Ingat. Dalam bahasa Arab, mana-mana kalimat yang ditambah dengan ta di depan dan alif selepas huruf pertama, daripada fa'ala menjadi tafa'ala. Wasa menjadi, takkan dah boleh, dah acuan dah ada dah. Acuan dah ada lah. Tambah tak dan alif ya. Okeylah yang bawah dulu. Nazara menjadi ta. Nazara jadi tanah zara, betul kan? Sekarang wasa tak tambah depan kan? Tak. Lepas tu fa-nya apa ni? Wow. Kemudian apa? Lah kan ada fa alif. Kemudian sod alif maksurah. Tawa. Jamaah sekalian, dalam bahasa Arab, huruf tambahan tak depan dan alif, contohnya fa'ala jadi tafa'ala, nazoro, tanazoro, nasoro, tanasoro, syatama, tasyatama, doroba, tadoroba. Ini membawa tak dan alif ini membawa mana? Musyarakah. Musyarakatun. Musyarakah itu maknanya sekutu, bersekutu, bersyarikat. Maknanya suatu perbuatan yang tidak boleh dilakukan oleh seorang. Paling tidak perbuatan yang dilakukan oleh 2 orang atau lebih. Contoh, kalau daraba maknanya memukul. Ahmad, kalau daraba Ahmad Alian, Ahmad pukul Ali. Ahmad jadi subjek, Ali jadi objek yang kena pukul lah. Tapi kalau tadaraba Ahmad wa Ali, maknanya Ali dan Ahmad saling memukul. Pukul memukul. Siapa yang kena, siapa yang buat? Nah, siapa subjek, siapa objek? Ali dan Ahmad saling memukul atau pukul memukul. Siapa subjek, siapa objek? Kedua-duanya jadi subjek, kedua jadi ya. Nazara maknanya memandang. Nazara memandang. Tanazara saling memandang atau pandang memandang. So, 2 orang paling tidak 2 orang. Waso itu maknanya berwasiat atau mengingatkan. Waso, wasiat. Sekarang tawaso saling berwasiat. Quran kata watawasau bil haq, maknanya seorang mukmin, yakni ummatul ijabah, wajib masing-masing ingat, mengingatkan, suruh, saling itu dia lah. Kita salah, kawan betulkan, dia salah, kita luruskan. Itu sesama kita sebagai ijabah, ummatul ijabah. Tak boleh lakukan seorang. Kalau itu tugas dakwah ni tugas siapa? Tugas dakwah setiap orang mukmin. Bermakna setiap orang mukmin ini sebagai pelaku dakwah, mengingatkan, penyampai, yang menegur, yang mengingatkan, dan setiap muslim juga bersedia untuk diingatkan. Inilah ummatul ijabah.
Jadi kita bukan hanya wajib memberi peringatan kepada saudara muslim kita, lebih daripada itu kita juga bersedia diberi peringatan. Itulah. Kita wajib menegur saudara muslim kita yang tersilap. Suatu hari nanti pun kita adalah bersedia bila ditegur, menegur, ingat mengingatkan, itu umatul ijabah untuk kita. Tapi ingat, ingatan kita, suruhan kita, wasiat kita yang kita sampaikan kepada saudara muslim kita, umatul ijabah mesti Al-Quran. Sebagaimana apa yang kita nak serukan pada orang kafir, yakni Al-Quran, Islam. Berapa lama? Selagi kita masih hidup. Bolehkah pencin? Tidak boleh. Kenapa? Sehingga kita merasa penat, dah tak berdaya. Masya Allah, itulah tanggungjawab kita ya. Tanggungjawab kita. Faham ya? Jadi ada dua dia. Jangan salah faham nanti. Kepada saudara muslim, perlakukanlah dia sebagai orang muslim, sebab ia namanya umatul ijabah. Umatul ijabah ni mana umat mana yang dah mukmin atau belum ini? Dah mengikuti Nabi atau belum? Sudah, tapi mungkin belum. Bukan belum sempurna kan? Dia sudah muslim, dah mukmin. Yang sini umatul dakwah masih kafir kan? Sebab itu yang di situ janganlah mudah-mudah dikafirkan yang situ. Jangan mudah-mudah dikafirkan. Dia dah umatul ijabah macam dikafirkan pula. Dia dah syahadah dikafirkan pula. Dia dah solat dikafirkan pula. Jangan. Tak dibenarkan yang ini nih. Sedangkan yang ini pun kita wajib seru, wajib ajak. Dakwah itu mengajak, menyeru, menarik. Sehingga cara dakwah yang kita sampaikan kepada ummatul dakwah mesti menarik. Bukan menggunakan cara yang menyebabkan mereka malah lari. Kena yang menarik ya, yang menarik. Dan itu tidak mudah, kena belajar pada Rasul sallallahu alaihi wasallam. Baik, yang mas sekalian, tadi di dalam Al-Qur'an, di dalam ayat tadi Allah firmankan jahid bihi. Ajak seru mereka, bentras kekufuran itu, ajak semua orang itu memeluk agama Islam, senjatanya Al-Quran. Bagi mereka yang memerangi, ya perangi mereka dengan senjata yang mereka gunakan. Perang namanya, itu jihad. Tapi adakah makna jihad ini mesti berperang? Tidak. Ini baru telah kita pelajari. Ada 4 kan? 1 jihad, 2, 3 dan 4. Ya, semua ada 4. Ya, 1, 2, 3, 4. Sudahlah kan. Lah kan ada 4. Jihadun nafsi, jihadus. Setan tu pun musuh juga, kena lawan. Jihadul kafir dan jihadul munafik. Gampang kan? Nah, kepada yang kafir, karena ini yang ayat tadi jahid apa? Wala tudil kafirin kan? Kepada kafir, yakni jihadul kafir, jihadul kafiri. Berdasarkan Al-Quran ada 2 cara. Jihadul kafir berdasarkan Al-Quran ada 2 cara. Mari kita lihat ayatnya dahulu. Karena kita hanya belajar Al-Quran, ya Al-Quran aja yang disampaikan, bukan pendapat ulama, bukan ini. Lihat firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surat Taubah.
Jihadul kuffar, memerangi orang kafir sebagai mereka itu sebagai ummatud dakwah ada dua secara umum. Terpulang jamaah nak pilih yang mana? Surah At-Taubah ayat 122. Tolong ya diikutkan, difahami betul. Jadi kalau jamaah faham nanti jamaah boleh ya boleh isilah slot apa namanya santapan rohani. Santapan rohani. Mana tahu Asro panggil. TV panggil. Ya datanglah, kalau panggil datanglah, tapi bagi tahu, tapi sekali aja tau cik, tak boleh dua kali. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kaffah. Wa makana, dan tidak adalah, dalam bahasa kuno yang klasik, dan tidak seyogyanya. Oh, itu bahasa apa? Pendeta Zabah. Dan tidak sepatutnya, maknanya tidak boleh. Orang-orang mukmin itu liyanfiru, semuanya mara ke medan perang. Nafara yanfiru itu mana? Mara pergi ke medan perang. Kafatan, apa artinya? Kafah, semuanya tanpa kecuali. Di tempat itu, di negeri itu katalah ada 1000 orang mukmin. 1000 orang mukmin. Menurut ayat Quran ini, tak seyogianya, tak sepatutnya seluruh orang mukmin yang jumlah 1000 itu semua tinggalkan kampung halaman, pergi memerangi orang kafir. Memerangi orang kafir pada awal Islam di Madinah, ini semuanya wajib. Wajib tentera, wajib keluar orang. Tapi selepas Islam makin besar, makin kuat, makin besar, makin ramai, ayat ini turun. Lain kali bila ada arahan perang memerangi orang kafir yang nak menyerang kamu wahai orang Islam, Allah kata ni, tak sepatutnya lah semua kamu mara ke medan perang tanpa kecuali. Habis kalau tidak semua pergi perang, apa tugas yang lain? Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun. Dan kenapalah tidak, laula, kenapa tidak nafara pergi, mara ke hadapan min kulli firqatin, dari tiap-tiap firqah. Apa makna firqah katanya? Puak, golongan, suku atau apa sajalah. Minhum, daripada mereka. Mereka siapa ni? Hum. Dalam ayat ini hum. Orang mukmin. Ta'ifatun, satu kumpulan. Maknanya katalah di antara orang mukmin, katalah ada suku-suku. Setiap suku katalah ada 1000 orang. Allah kata, bila ada arahan perang, lain kali janganlah 1000 orang tu semua pergi. Ya pastikanlah yang pergi itu 500 sajalah. Sementara Taifah yang 500 tak payah pergi perang. Kalau tak payah pergi perang, macam mana ya Allah? Terperginya ke mana? Liyatafaqahu fid din. Apa tu? Yang 500 orang Allah kata perginya bukan ke medan perang, mengangkat senjata, menghadapi musuh, tapi perginya liyatafaqahu fid din. Mereka memahami secara mendalam dalam bab tafaqquh fiddin. Belajar ayat, belajar hadis, belajar itu, belajar. Maknanya menuntut ilmu. Yang lain memerangi orang kafir dengan mengangkat senjata,
pada waktu itu pedang, tombak, ya sekarang mungkin M16. Sementara mukmin yang lain perangnya dengan apa tuh? Dengan pensel, dengan buku, dengan pen, gitulah, kan? Dengan ya macam-macam lah. Duduk di depan syekh, belajar itu, kaji itu. Ya. Tujuannya apa nih yang pelajar-pelajar nih yang Allah suruh tafaqquh fidin ini? Wali yundiru qaumahum. Dan supaya yundiru agar mereka dapat memberi peringatan qaumahum akan kaum mereka yang lain yang tak sempat belajar. Mereka tak belajar bukan kerana tak mau belajar. Yang tak belajar itu kerana mereka sibuk mengangkat senjata di medan perang. Sehingga pengetahuan agamanya tentulah kurang. Relatif kurang berbanding yang tafaqquh fiddin. Maka kewajiban yang sudah berilmu menyampaikan ilmu yang dimiliki kepada kawan-kawannya yang bila nanti sudah habis perang diajar mereka. Idza raja'u ilaihim, apabila mereka telah kembali pada mereka, la'allahum yahdharun, agar mereka yahdharun, takut, mengambil rasa takut, yahdharun. Baik, dari ayat ini jemaah sekalian, jihad memerangi kafir ini ada dua cara. Cara pertama apa agaknya berdasarkan ayat ini? Betul kan? Peranglah, angkat parang lah. Tapi sekarang pakai parang yang gelak dan uang lah. Dia memang sedih lah umat Islam sekarang sedih. Sekarang memang menyedihkan. Musuh pakai kereta kebal, pakai fighter jet, bagi bom nuklear. Si Muslim pakai lastik. Cuma macam mana tu? Sedih. Nah ini perang di medan perang lah. Ya mungkin tumpah darah mereka. Apa nama? Darah mereka tumpah, cedera, mati. Tapi Allah kata, janganlah kamu orang Islam hanya mempersiapkan diri kekuatan tentera untuk berperang di medan perang. Kamu orang Muslim juga mesti punya kekuatan ilmuwan, golongan-golongan intelektual, apa lagi? Ulama-ulama yang menguasai pelbagai bidang ilmu. Itu pun adalah perang juga, jihad juga. Jadi yang satu jihadnya dengan senjata, yang satu kumpulan jihadnya dengan pen, dengan kalam. Sama penting tu. Jadi orang mukmin negara Islam tidak boleh hanya kuat dari segi ketenteraan, senjata perang, tapi negara Islam, umat Islam juga wajib punya kekuatan dari segi ilmu, pengetahuan, pelbagai ilmu ya, sebab di sini pun tafaqquh fiddin, dan din itu mencakup segala-galanya. So agama mengajar kita tentang ilmu agama, ilmu akhirat, ilmu dunia, ilmu perniagaan, ilmu sewa menyewa, ilmu macam-macam lah. Kan agama Islam mencakup segala-galanya. Ini bermakna umat Islam mesti kuat dari pelbagai aspeknya. Sekuat apapun negara dengan peralatan canggih, tapi kalau umatnya banyak yang tak tahu, banyak yang dunu, banyak yang nuhin, kan? Pendidikannya terbelakang, ekonominya terbelakang, budayanya terbelakang, rumah tangganya rapuh, ya senanglah nak dikuasai. Saya itu kena kuat segala-galanya. Karena tentu tidak mungkin semua orang ini layak dan mampu berperang dengan senjata. Tak mungkin. Maka yang tak mampu, tak layak, tak terpilih, tidak bermakna mereka ini dah bebas daripada kewajipan. Kewajipannya yakni perang mempertahankan Islam melalui cara-cara yang lain.
Seorang ibu rumah tangga, ya jadilah yang lah. Jadilah umun yang ummi. Jamaah tahu apa ibu bahasa Arabnya apa? Ibu bahasa Arab. Umun, betul? Ibu bahasa Arabnya ummun. Okey. Ummun. Pemimpin bahasa Arabnya apa? Daripada kalimah ini 3 huruf kan? Hamzah, mim, mim. Pemimpin pun bahasa Arabnya 3 huruf juga. Imam. Imam. Umat bahasa Arabnya? Ya umat lah. Apa? Ummatun, betul. Ummatun bahasa Arabnya? Tahu tak jamaah sekalian, ketiga-tiga kalimat ini yang maknanya berbeza berasal daripada root word yang apa root wordnya? Hamzah, mim, mim. Betul? Lalu apa maknanya? Apa kaitannya itu? Bahasa Arab ni macam inilah jamaah sekalian. Tak sama dengan bahasa Melayu. Kalau bahasa Melayu, meja, gelas. Apa kena mengena? Meja, gelas. Tak sama langsung. Meja, gelas. Yang ni ayo. Bahasa Arab tak macam tu. Ummun yang bermakna ibu, imam yang bermakna pemimpin, umat yang bermakna umat, umatlah umat manusia. Ini ada erat sekali hubungannya. Sehingga ditakrifkan oleh pakar bahasa Arab, seorang perempuan dianggap berjaya menjadi seorang ibu. Kan umum ini mesti perempuan ya. Saya tak masuk tau, saya tak masuk. Seorang wanita dianggap dinilai berjaya menjadi seorang ummun, ibu, apabila ia berjaya melahirkan imam bagi umatnya. Wah, itu berat tuh. Ya memanglah. Seorang wanita, perempuan, dianggap berjaya, dinilai berjaya menjadi seorang ibu apabila ia berjaya melahirkan imam bagi umatnya. Dan itulah perjuangan perempuan. Jadi kalau anak-anak kita itu di kemudian hari menjadi imam bagi umat, tak kira lah, yang penting jadi teladan lah. Anak saya alhamdulillah jadi teladan bagi masyarakat ramai dari segi ketekunannya belajar. Alhamdulillah, imam namanya. Anak saya alhamdulillah menjadi imam, menjadi suri teladan bagi kawan-kawannya daripada segi disiplinnya. Alhamdulillah. Alhamdulillah, anak saya menjadi teladan ikutan uswah hasanah bagi kawan-kawan sebayanya daripada segi kemahirannya dalam bidang tertentu umpamanya. Alhamdulillah. Imam diri tak semestinya menteri, gitulah, jangan. Imam tu kan ikutan. Leader lah. Leader dari yang pasti leader yang baik kan. Nah, itu maksudnya. Itu umur. Tak kira jadi apa saja, asal anak tadi menjadi kejayaan pencapaian anak itu menjadi teladan lah. Boleh memberikan motivasi kepada kawan yang lain untuk jadi membuat kawannya iri dalam pengertian yang positif ya. Iri untuk saya pun ingin jadi. Itu namanya imam. Tapi kalau orang lain ingin mencontohi dia kerana kejahatannya, itu bukan imam. Saya jealous anak itu. Ya memang terror lah dia. Terror. Dia bukan imam, dia terror dia. Wah. Macam mana dia banyak mencuri tapi tak pernah tertangkap. Itu bukan imam. Dia banyak kali itu rasuah. Dia ingat dia sudah kali yang ke-48 tapi lepas saja.
Ilmu apa yang dipakai? Itu bukan imam. Bukan imam. Paham ya? Inilah bahasa Arab ini macam itulah. Jadi apa ya? Seakan-akan kalau dalam bahasa Melayu kan macam tak ada kena mengena kan. Ibu, pemimpin, umat, apa kena mengena kalimat itu kalau dalam bahasa Melayu. Tapi dalam bahasa Arab lain. Nih, jadi tugas kita rupanya sama. Sekarang, zaman sekarang yang sekarang agak-agak lah. Umat Islam atau orang Islam sebagai umat, sebagai bangsa, bahkan sebagai negara. Umat Islam sebagai umat, sebagai bangsa atau bahkan sebagai negara Islam yang lebih diperlukan hari ini katalah untuk melawan musuh dari segi mana? Daripada segi mengangkat senjata di medan perangkah atau dari segi penguasaan ilmu dengan pelbagai cabangnya. Hari ini lebih mana yang lebih kan? Ilmu. Dan inilah Allah telah beritahu kita 1014 tahun lebih yang lalu. Perintah liyatafaqahu. Dan ingat ya, bila liyatafaqahu fiddin kan di situ liyatafaqahu fiddin ya. Maknanya apa? Hendaklah mereka memahami secara mendalam bab agama. Itu tak semestinya, minta maaf, tak semestinya kita hantar anak kita ke Universiti Al-Azhar, ke Middle East country. Tak. Sebab ini din, bukan hendaklah mereka memahami tafsir, itu lain. Supaya mereka pergi, supaya mereka faham tentang hadis, lain. Ayatnya hendaklah mereka pergi untuk memahami din. Din tu apa maknanya din tu? Agak din bahasa lebih luas. Din itu kan cara hidup, kan way of life. Bila din Islam itu apakah hanya cerita tafsir? Adakah hanya cerita solat? Din Islam. Allahu Akbar. Kalau din Islam hingga cerita bila ada sampah suruh kutip, itu pun din. Agama Islam kan cerita bila kita jalan kemudian ada kotoran atau sesuatu yang memadarkan, lalu kita ambil, kita buang. Nabi kata itu pun sebagian daripada iman. Betul? Mana itu cerita agama? Ada seorang perempuan dalam satu riwayat yang lain ada seorang lelaki, yang pasti lelaki atau perempuan itu yang banyak dosa lah. Allah ampunkan dosanya kerana ia mengasihi seekor anjing yang dahaga kan. Lalu dia sanggup turun naik perigi, ambil air dengan kasutnya, terumpahnya, bagi minum kepada anjing yang dahaga tadi. Hingga anjing itu dah puas dan dia pun bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Mengasihi anjing. Anjing itu binatang yang haram, najis pula tu. Menyayanginya saja, membebaskannya daripada kesengsaraan dahaga, itu pun menyebabkan si orang yang banyak dosa tadi dosanya diampun. Apalagi mengasihi tuan punya anjing. Itu Islam tu jemaah sekalian. Jadi din itu merangkui segala-galanya. Kita tidak buang sampah merata-rata. Itu agama Islam yang suruh. Pastikan longkang itu bersih, parit atau sungai itu lebar dan dalam. Jangan cetek, jangan sempit. Sehingga bila hujan tidak berlaku banjir. Jaga alam sekitar. Jangan dengan senang, dengan suka-suka tebang pokok tanpa ada alasan syar'i. Jangan suka-suka melepaskan karbon dioksida sesuka hati, sehingga cemaran, sehingga ozonosfera sudah koyak rabak. Tengok, itu Islam perintahkan dalam Quran. Tengok, tidakkah mereka melihat bagaimana unta dicipta? Betul? Ada kan? Tidakkah mereka melihat bagaimana langit ditinggikan? Ada itu. Jadi bila sebut yatafaqahu fiddin, itu maknanya mempelajari semua
semua bidang ilmu. Karena semua ilmu adalah milik Allah. Tapi apapun ilmu yang kita pelajari, pastikan niatnya lillahi ta'ala. Dan nanti bila kita dah menguasainya, kita gunakan untuk Islam. Islam perlu pakar mata, Islam perlu pakar kulit, Islam perlu pakar gigi, Islam perlu pakar ekonomi, Islam perlu pakar pertahanan, Islam perlu pakar gunung, pakar tanah, pakar pokok, pakar sel, dan lain sebagainya. Nah, apa itu semuanya lillahi ta'ala. Dan itu jihad yang luar biasa. Yaitu zaman sekarang sebetulnya jihad yang kedua itu jihad dengan ilmu, melawan musuh dengan kolam. Dan bila sebut kolam itu jamaah sekalian, ada satu artikel mengejutkan sekali. Peperangan pada zaman moden ini, katalah negara A dan negeri sedang berperang, ada konflik dan berperang. Mana-mana negara yang sedang berperang tadi, katalah negara A katalah menguasai dalam dunia penyiaran. Dunia penyiaran lah, telah dikuasai. Dia sebelum perang dia sudah menang 40%. Ya, kalau negara itu telah menguasai dunia penyiaran, surah kabar, pemberitaan, TV, media massa, media media cetak, media elektronik, media TikTok, media Toktik, media, ya mana tahu saya tak terlibat itu, saya tak. Bila itu dikuasai, kata negara A nak perang pada B dan A menguasai itu sepenuhnya, dia ada TV, ada itu, ada 40% kemenangan sudah di tangan itu. Itu baru ilmu tentang media massa. Belum lagi penguasaan dari segi teknologi persenjataan. Belum menguasai dari segi ekonomi. Belum menguasai daripada jaringan-jaringan yang ada di. Dan itu perlu tafakuh fiddin. Bahkan untuk mencipta, membuat senjata pun perlu agak-agak kalau nak buat bom, tapi tak ada ilmu tentang buat bom, jadi apa katanya? Dia nak buat bom untuk jarang musuh, tapi tak ada ilmu tentang buat bom, jadi apa tu? Jadi roti. Roti bom, ya itu aja. Dah roti, tak akan jadi bom. Sebab itulah ya, mana-mana negara, dan itu Quran telah cerita. Kalau saya tidak salah, para sahabat menyampaikan ya tajuk ini, tapi di ruang lain, di kelas lain, ya, bersiri juga. Tajuknya saya berikan, yakni falsafah Iqra, atau falsafah Iqra dan pembentukan tamadun. Ingat, ayat pertama, wahyu pertama turun apa? Iqra bismi rabbikal. Kalimat pertama dalam wahyu pertama, turun pertama, itu bunyi Iqra. Iqra itu membaca, Iqra itu mengkaji, Iqra itu membuat kajian, research. So, mana-mana bangsa yang membudayakan Iqra daripada zaman kanak-kanak, negara itu pasti maju. Pasti maju. Tidak boleh tidak. Nah, malangnya Islam dahulu pernah menjadi imam dunia ketika pada zaman itu ramai orang Islam itu yang menyaut seruan Iqra. Tapi bila Iqra sudah mulai, budaya Iqra sudah mulai menurun, ya. Iqra, bacalah ya, kajilah ya, maknanya research lah. Dalam bahasa modernnya, Iqra itu yakni satu budaya R&D. Itu bahasa modernnya. Mana-mana negara yang maju dalam bidang R&D-nya, apa R&D? Oh iya, litbang bahasa sayanya. Penelitian dan pembangunan. Research and technology, pasti negara itu maju, pasti. Tapi kalau negara itu zaman kanak-kanaknya
Marhamada rajin baca, tapi yang dibaca kartun. Yang ditonton apa yang ditonton? Kartun lagi. Bila dah dewasa yang ditonton, ya tontonannya lebih masanya hanya habis untuk menonton Hantu Mak Limah. Sedangkan bila hari ini budak itu katakanlah 10 tahun, hari-hari dihabiskan untuk itu, 15 tahun lagi budak ini 25 tahun. 20 tahun lagi dia 30. Dan waktu itu sudah, Allah, apa yang dalam fikirannya? Faham ya? Jadi, saya ulangi, untuk kita hari ini, saya yakin, jihad untuk memastikan Islam ini berkembang pesat dan boleh difahami oleh seluruh umat manusia, jihad yang nomor 2 ini yang lebih tafakuh fiddin, jihad dengan pen, jihad dengan penulisan, jihad dengan ilmu, jihad dengan ilmu, jihad dengan kajian, jihad dengan R&D. Itu lebih, bahkan jihad yang pertama melawan musuh dengan senjata itu pun perlu maju dalam bidang R&D-nya. Negara yang lemah R&D-nya, jangankan nak buat kereta-kereta kebal, kapal terbang yang tanpa pilot boleh terbangkan sekian ribu kilometer, buat wow pun tak terbang. Kalau tak ada ilmu, jangankan buat kapal terbang, buat wow pun tak terbang. So macam mana tu? Wow. Sebab itu sedih sekali kan kalau kita menonton jemaah sekalian ya, saudara-saudara Muslim kita, dan mereka itu kita karena sama-sama Muslim di Palestin terpaksa melawan Yahudi, Zionis Yahudi dengan perjalanan yang sangat canggih. Mereka hanya dengan batu, lastik. Ya macam mana? Nak melawan mati, tak nak melawan pun mati. Dan kita menonton. Akhirnya kita macam mana ya? Akhirnya kita hanya doa ya. Ya Allah ya Tuhanku, ya Allah hancurkanlah Yahudi itu, letupkanlah kapal terbangnya. Ya kalau doa kita dikabulkan oleh Allah. Jadi tak cukup dengan doa. Walaupun kita yakin jika Allah menghendaki, senang nak mengalahkan musuh-musuhnya. Senang sekali. Ya dikasihlah mengantuk semuanya. Belanggo itu kapal terbang. Dan kosnya memang tak mudah ya mas sekalian ya. Untuk melakukan jihad ini kosnya tidak murah. Sama ada jihad yang pertama atau jihad yang kedua. Baik. Jihad hukumnya diperintah oleh agama. Jihad yang kepada umatul dakwah ada 2 kan? Jihad pada umatul dakwah ada 2 kan? Dengan senjata dan dengan, ya bahasa mudahnya dengan senjata, dengan pen. Pen itu termasuk media massa adalah. Sekarang kepada umatul ijabah ada tak jihad? Jihad kepada umatul dakwah, umatul ijabah ada tak? Jihad orang mukmin terhadap orang mukmin ada tak ada? Ada. Dengan apa? Jihad yang mana? Dengan pen lah. Bukan dengan senjata. Dengan ilmu. Mesti ada yang pandai, mesti ada yang alim, mesti ada yang boleh jadi rujukan, mesti ada yang, jangan semua masih satu kampung tu semuanya. Macam mana? Imam Syafi'i itu jamaah sekalian ulama yang hebat, sangat hebat. Beliau pernah berpesan di dalam kalamnya, pendek saya tapi luar biasa. Berpesan pada muridnya, bila kamu nanti nak pindah tempat, nak cari tempat baru, kawasan baru, kalau sekarang nak beli rumah kawasan barulah. Aku pesan kamu 2 perkara ya. Carilah tempat yang kamu nak pindah itu, pastikan ada 2 benda. Pertama, di situ ada alim
Alim mana orang yang ada agama. Yang kedua ada doktor, ada tabib. Pelik tak pelik bunyinya? Pastikan di kawasan kamu itu ada orang alim, faham agama. Yang kedua ada doktor, yakni yang faham tentang ilmu perubatan. Sebab dengan adanya si alim, nanti bila jiwa-jiwa kamu yang sakit, perjalanan hidup kamu yang bengkok kanan, bengkok kiri, tak tentu hala, ada yang merawatnya. Kamu akan tahu mana jalan lurus, jalan bengkok, mana dosa, mana pahala, mana halal, mana haram. Dengan adanya dokter, bila nanti ya kaki kamu lenguh, adalah yang merawatnya. Bermakna Imam Syafi'i melihat ilmu tafakuh fid din dari aspek agama, halal haram halal ini sama pentingnya dengan ilmu yang berkaitan dengan perubatan. Iya. Sehingga Imam Syafi'i pernah berkata, setelah ilmu agama ilmu tentang syariah, ilmu tentang iman, ilmu tentang Allah, ilmu tentang agama Allah, ilmu kedua terpenting ilmu tentang perubatan, ilmu sihah. Itu Imam Syafi'i itu. Dan keduanya itu memang tidak murah. Ya, tidak murah. Apalagi Allah kata fiddin. Jadi bila din jangan disempitkan maknanya ya. Memahami secara mendalam dalam agama jangan disempitkan maknanya mesti belajar solat saja, tidak. Belajar pahala saja, tidak. Dosa halal haram, tidak. Bila sebut din makna keseluruhan aktiviti kita semasa hidup. Macam mana nak mengurus keuangan, itu termasuk din. Islam ada di sana. Macam mana sewa menyewa, pinjam meminjam, mendidik anak, menyusukan anak, memisahkan anak, kan semua ada tuh. Makan minum agak diatur atau tidak oleh agama. Makan minum kita ada peraturan agama tentang makan minum. Ada. Apa peraturan yang paling penting, pesan agama terhadap kita apa? Agama kita berpesan kepada kita tentang makan minum apa? Yang paling penting sekali. Halalan thayyiban. Ya. Itu nomor wahid tuh. Halalan thayyiban. Halalan itu dari segi kalau kata Imam Syafi'i tadi, itu dari segi agama dia. Mesti halal. Dan yang tahu halal haram ya tadi orang alim tadilah. Thayyiban itu dari aspek perubatannya. Kan, dari aspek mediknya thayyiban. Ada makanan itu halal dan thayyib bagi A. Tapi mungkin bagi B ia halal tapi tak thayyib, jangan makanlah. Pulut durian dengan minum cendol, gula Melaka, santan pekat. Ialah itu sehat mah. Makanan dan minum itu bagi halalan dan iya, tengoklah badan dah, tengoklah sehat, berpeluh-peluh. Tak ada masalah. Bahkan bagi ini makanan dan minum paling bagus. Sebab dengan ini energi bertambah. Wah, boleh kerja satu hari tak henti. Tapi bagi B yang dalam dirinya itu penyakitnya dah kira minimarket. Sebab tanya doktor, penyakit saya ni apa doktor? Ya, cupanya. Doktor jawab, encik nak sakit apa je? Sebut aja, semua ada. Jadi doktor pun tak mau jawab. Encik nak cakap apa? Semua ada. Jadi encik ni minimarket lah, tapi belum jadi supermarket lah. Kalau tak jaga supermarket. Jadi orang yang macam itu, makanan minum tadi halal. Tapi jangan hanya halal, hanya karena halal kemudian kita makan, karena dia tidak
Thayyib. Itu agama dah bagi tahu jamaah sekalian untuk jaga kesihatan 14 abad lebih yang lalu. Nak makan yang halal sekalipun, nak makan yang thayyib sekalipun, Quran masih berpesan lagi tentang makan minum. Wala tusrifu. Kulu, makanlah, washrabu, minumlah, wala tusrifu, dan jangan berlebih-lebihan. Itu Quran juga, itu din juga. Sebab walaupun makan itu halal dan sehat dimakan, tapi bila setiap kali makan itu berlebihan, israf namanya, ya membahayakan kan. Tapi sedap. Sekali makan, walah, sampai betul-betul setiap kali makan dah. Lepas makan ni saya kata tiap hari dah tak berani nak rukuk dah. Setiap kali habis makan takut nak rukuk, sebab takut keluar balik. Karena makanan sudah sampai ke kalau rukuk pun tak macam ni, rukuknya macam ni ya. Sujud apalagi sujud pula kena baca tasbih kan, baca sub keluar. Coba kalau itu diamalkan dalam jangka masa tertentu, sakit je sekalian. Bukankah itu macam mana sekarang, macam mana kita nak memisahkan perintah ini? Perintah halalan itu perintah berkaitan dengan agama kan. Perintah thayyiban wala tusrifu itu kaitan dengan apa? Perubatan, kesihatan kan. Coba mana yang agama, yang daripada agama Islam, mana yang bukan agama Islam? Dua perkara tadi. Dua-duanya Islam kan. Sebab itu tak boleh dipisahkan. Itulah din tu yang dimaksudkan. Sehingga siapa saya mau belajar di timur ke, di barat ke, di utara ke selatan, asal yang dipelajari itu ilmu Allah, niat kerana Allah, orang ini termasuk tafaqquh fid din. Kemudian nanti digunakan, dimanfaatkan untuk memajukan agama Allah, tafaqquh fid din. Lainlah kalau ilmu yang dipelajari itu bukan ilmu Allah atau ilmu yang Allah haramkan. Belajar jauh-jauh ke negeri Tiongkok umpamanya. Negeri Tiongkok 7 tahun 3 bulan 15 hari. Dan ini bahasa lama Tiongkok. Dan di pedalaman kota bandaraya Peking. Sekarang kan China kan, sekarang Beijing kan. Ini dulu-dulu negara Tiongkok di Peking. Belajarnya yakni tentang tenung nasib, tilik nasib, ilmu sihir, ilmu sui. Sui ke sui? Sui. Feng shui. Feng shui. Hatam. Hatam sungguh. Dia 7 tahun 3 bulan 11 hari belajar sana. Balik bergelar sifu. Jadi sifu. Karena sudah terlalu jadi sibu sebenarnya. Kalau baru sibu, ini sudah sibu. Lalu buka company. Uang benar-benar. Ya itu syirik lah, tak boleh lah, itu bukan ilmu agama. Subhanallah ya. Jadi tugas kita tidak mudah ya mas sekalian. Habis bagaimana? Adakah itu ada pembadiran nanti, wang yang kita belanjakan, masa yang kita peruntukkan, tenaga yang kita gunakan berbulan, bertahun, susah payah, apalagi bila nak exam, Masya Allah, mata bercekang tiap malam. Itu bukan murah tu. Apalagi untuk memajukan persenjataan. Itu bukan murah itu. Budgetnya besar tu. Jangan khawatir. Allah memberitahu kita dalam Al-Quran. Saya tunjukkan ayatnya. Dan ini galakan nih. Supaya kita ini tidak merasa bersalah hanya karena karena kita tidak belajar di Timur Tengah. Itu je lah. Sebab orang ni bila sebut agama mesti umur Timur Tengah. Tak. Lainlah kalau nak belajar tafsir di sana, tapi kalau sebut din itu tak semestinya di Timur Tengah. Bahkan ada kan satu ungkapan walaupun bukan hadis Nabi, itu bukan hadis Nabi ya. Kalau hadis Nabi itu paling dhaif. Itu ucapan orang dahulu. Utrubul ilma walau bisin. Apa artinya? Carilah ilmu walaupun bisin.
Bahasa Arab Sin. Itu bukan hadis ya. Jangan kata qala Rasulullah, berdosa nanti. Ya, itu kata-kata hikmah orang dahulu aja lah. Word of wisdom orang dahulu. Sampai di Cina. Kenapa? Masa orang itu bercakap, negeri Cina sudah dianggap negeri yang maju. Masa itu banyak ilmu-ilmu yang mereka telah kuasai yang belum dikuasai oleh orang Islam. Sehingga tak salah you pergi sana, belajarlah apa. Dan Nabi pernah mengantar sahabat untuk pergi ke Rom. Rom bukan Italia ya. Rom maknanya yakni negeri apa namanya, Rom lah. Rom mana negeri Kristen. Bukan Rom maknanya Rom nih, Romawi, negeri Rom, negeri Kristen ya, yang sekarang di bagian apa Asia Barat lah, termasuk Turki, Konstantinopel. Sana kan dulu pusatnya. Nabi pernah antar sahabat, kamu pergi sana dan kamu belajar cara membuat senjata. Itu sahih hadisnya. Nabi tak antar untuk belajar tafsir, belajar macam mana Rom boleh begitu maju dan punya peralatan persenjataan yang modern. Dan Nabi antar sahabat itu. Jadi maknanya bukan bila sebut senjata jangan makna itu tak ada kaitan dengan agama, bukan. Itu kaitan sekali guna dengan apa? Lihat ayat ini. Firman Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Al-Anfal. Mudah-mudahan dapat difahami ya dengan baik. Ini semangat untuk kita ya. Kalau kita mungkin agak sudah terlambat nak mengamalkan menyaut ayat ini, tolong diwariskan pada anak cucu. Mungkin kita sudah agak terlambat menyaut panggilan ayat ini. Keinginan ada tapi agak terlambat. Fahamkan pada anak cucu. Surah Al-Anfal, surah yang ke-8 ayat 60. Ayat ini luar biasa lah. Sangat-sangat luar biasa. Boleh memajukan bangsa dan negara. Ayat ini bila diamalkan, dipatuhi, negara pasti maju dari pelbagai aspek kehidupannya. Budayanya, ilmunya, tamadunnya, persenjataannya, apa sajalah. Perhatikan ayatnya. Allah berfirman, ini nasihat Allah, pesan Allah kepada orang mukmin ketika mukmin dah pindah ke Madinah. Ya. Wa a'iddu, dan sediakan oleh kamu wahai orang-orang mukmin. Kamu adalah sentiasa bersedia, bersiap sedia, berwaspada. Lahum, bagi mereka menghadapi musuh-musuh kamu. Hum ni maknanya musuh orang mukmin. Boleh jadi orang kafir, boleh jadi orang Yahudi, masa itulah. Apa yang kamu mesti persiapkan? Mastata'tum, apa saja yang termampu oleh kamu. Apa yang termampu oleh kamu, tak kamu persiapkan. Min quwwatin, daripada ke dalam bahasa Arab, min di situ jamaah sekalian, dia ni namanya min tabyin. Min tabyin, min penjelas. Dan kuatin itu nakirah atau ma'rifat? Nakirah atau ma'rifat? Definite atau indefinite? Indefinite kan? Kan tidak ada al, kuatin, ditanwin, itu nakirah. Dalam bahasa Arab, bila sebut nakirah itu maknanya menunjukkan taklil, umum. Maknanya kekuatan apa sahaja, sebesar apa saja. Maknanya sekecil apapun kekuatan, apapun bentuknya, adalah kamu sediakan. Kalau kamu mampu mempersiapkan kekuatan berupa perpaduan lah. Kalau kekuatan itu kalau kesihatan kesehatan lah. Kalau kekuatan itu budaya, kekuatan budaya lah. Apa saja bersifat umum. Satu. Kalau ekonomi, ekonomi lah. Macam tu lah. Apa saja. Kemudian yang Allah sebutkan berkaitan menghadapi musuh di medan perang, wa mir ribatil khail. Apa tu? Kekuatan berupa khail itu kuda, ribat diikat. Dari ribatil khail mana uda yang diikat atau ditambat. Apa maksudnya?
Kuda yang ditambat, yang tertambat, maknanya ya kuda yang dah tersedia, yang bila-bila masa digunakan dah ada, betul lah. Sudah terlatih, sudah terikat, sudah ni. Jangan nanti dah ada arahan perang baru nak beli kuda. Lah, macam mana tu? Beli kuda pula, kuda liar. Baru nak train. Nak train pula sekali melompat pula jatuh. Berjalan lompat pada kuda pula terkejut, lari lagi. Bila nak perang, mana kuda itu mesti ditambat, jadi bila masa diperlukan terus dipacu. Saya ingat dahulu pak cik saya seorang tentera. Masa kecil saya selalu pergilah ke rumah dia. Ya rajin pergi rumah dia itu bukan pasal minat jadi tentera. Terus terang minat saya pergi rumah itu ya karena di rumah dia makanannya lebih sedap dari rumah saya. Lah kan dia orang bergaji jadi lebih sedap dah. Dan saya perhatikan waktu saya, pak cik ini kenapa ya kalau, dan dia ada kemudahan lah dibagi apa kenderaan jeep oleh maksudnya tu bawa rumah tu lah yang kan jeep tentera yang tu kan. Bila balik tu pak mesti kereta tu menghadap ke keluar ke jalan lah, ke gate lah, dan balik mesti dicek dahulu, tengok minyak dia, tengok brake dia. Saya mula-mula saya tak pernah lama-lama karena selalu lihat saya perhatikan. Lepas tu kunci diletak di tempatnya. Akhirnya saya tergerak hati nak tanya, pakcik kenapa pakcik balik mesti kereta menghadap situ? Mobilnya sentiasa menghadap keluar, kena dicek minyak dia ada ke tidak. Oh ya, kita dilatih untuk disiplin. Sebab pakcik ini bila-bila nanti ada panggilan terus tahu ambil kunci di mana, minyak sudah ada, kereta terus pung. Itu mana ribatul khail kalau bahasa Al-Quran. Kalau orang macam ni dipanggil tiba-tiba baru nak cari kunci, gaduh cari kunci. Mana kunci aku? Kunci tu selengkar. Buka almari, longkar laci, mana pun. Kak rak apa nak pinggan, dah rupanya sangkut kat pinggan. Baru nak cari kasut, harus token, cek minyak tak ada brake. Saya jadi Masya Allah. Masa itu saya belum faham, saya belum heran. Setelah dewasa belajar, jumpa ayat ini. Jangan-jangan dulu di askar diajar ayat ini. Ini Quran yang suruh tu. Sentiasa bersedia bila-bila masa di. Macam tu. Macam bomba tengok kan. Kan pasukan bomba kan macam tu. Itu ribatul khail. Waktu itu peralatan perang yang paling canggih kuda dah. Ini dah ada arahan perang baru nak cari kuda ya susah lah. Tujuannya bila kamu punya kekuatan yang macam-macam, persenjataan yang sudah siap digunakan bila-bila masa, turhibuna bihi aduwallahu aduwakum, agar kamu dapat menimbulkan rasa gerun. Dengan kekuatan ketenangan yang kamu miliki itu, kamu bisa menimbulkan rasa takut gerun terhadap musuh Allah dan musuh kamu. Tujuannya bukan nak menindas musuh. Tujuan hanya supaya hati musuh timbul rasa takut. Artinya jika ada musuh tergerak hati nak menyerang orang Islam, mereka akan berfikir 10 kali. Jangan main-main dengan orang Islam. Orang Islam tu kuat tau. Kalah kita. Tengok senjatanya, tengok disiplinnya, tengok askar dia. Wah, askar dia semua fit semuanya. Wah, ramping pinggang dia. Tengok itu pun lari tiap hari itu 20 km. Tak cukup sampai rumah, naik turun tangga setengah jam. Exercise dia tengok, pindahkan batu belakang rumah, bawa ke depan, bawa ke belakang lagi. Jadi bila musuh tengok orang mukmin ni kuat, ekonomi kuat, budaya kuat, persatuan kuat, senjata kuat, bila hati musuh terfikir nak serang muslim, pasti akan berfikir 10 kali. Itu mana timbul rasa gerun. Itu aja tujuan dia. Jadi kalau orang Islam kuat, dunia ni aman ya Mas Ilan. Sebab kekuatan orang Islam tidak akan digunakan untuk menjajah orang. Tak, hanya untuk menimbulkan rasa takut. Turhibun. Jelas tu. Wa akharina min dunihim, dan menimbulkan rasa takut pada diri musuh-musuh kamu selain mereka yang kamu tak tahu. La ta'lamunahum, yang kamu tidak mengetahui mereka. Allahu ya'lamuhum, tapi Allah siapa agaknya ni?
Kalau orang kafir, orang Islam tahu itu musuh. Tapi kata Allah, ada musuh kamu yang kamu tak kenal mereka. Tapi Allah tahu siapa? Munafik, musuh dari ini dalam selimut. Itu bahaya tu. Ya dalam selimut musuh kan bahaya tu. Saya ulangi, nak memiliki kekuatan sedahsyat itu, kosnya tidak murah. Iya, betul. Masa, tenaga, wang ringgit, apa sajalah. Tidak murah dan tidak mudah. Tapi jangan khawatir. Tengok sambungan ayatnya. Wa ma tunfiqu min syai'in. Apa dia? Dan apa sahaja yang kamu nafkahkan, apa saja yang kamu belanjakan, seminit, sesaat masa yang kamu gunakan, seringgit, sesen wang yang kamu belanjakan, atau apa sajalah, fi sabilillah, di jalan Allah tu, belajar, masa buat itu, kosnya tinggi, yuwaffa ilaikum, pasti dicukupkan atau dipenuhkan balasannya ilaikum, kepada kamu, wa antum la tuslamun, dan kamu tidak maknanya apa ni? Allah beritahu apa ni kepada kita ni? Apa saja yang kita belanjakan, yang kita gunakan, tenaga ke, wang ringgit ke, masa ke, itu kita belanjakan fi sabilillah. Karena tujuan kita tadi apa dalam ayat ini? Untuk dapat memiliki satu kekuatan yang dahsyat sehingga menimbulkan rasa gerun musuh. Allah kata jangan khawatir, nanti aku akan beri ganjaran. Bukan sia-sia. Bukan sia-sia aja Mas kan. Usaha kita memahami agama, penat, tidak sia-sia. Waktu yang kita gunakan tidak sia-sia, ada balasannya. Jawapannya yuwaffa ilaikum. Allah akan beri balasan secukupnya. Belajar hingga pandai, belajar hingga buat itu, yang pekerja hingga rajin, yang berniaga hingga berjaya, kuat ekonomi, kuat perpaduannya, kuat budayanya, kuat. Semua itu fi sabilillah. Syaratnya lillah ya. Syaratnya lillahi ta'ala, untuk kemajuan Islam. Karena nanti bila balik daripada pengajian, balik daripada pembelajaran, tugasnya pasti bermacam-macam kan? Tugasnya masih macam-macam, mungkin jadi itu, jadi ini, dengan syarat matlamatnya masih sama, li'i'la'i kalimatillahil hiyal ulya. Tujuannya untuk meninggikan, mengangkat tinggi-tinggi agama Allah Subhanahu. Itu saya niat dia. Bahkan saya suka bagi contoh yang mudah, dan itu sebenarnya saya bertanggung jawab insya-Allah dengan contoh itu. Kalau jamaah katalah tengok di dapur, ya, ngemas dapur itu lillahi ta'ala, itu pun ada ganjarannya. Iya. Pergi dapur, apa tu dapur? Menghitamkan yang putih, memutihkan yang hitam. Dapat pahala. Jangan main-main tu. Bahasa saya mudah, menghitamkan yang putih dan memutihkan yang jadi bila tengok kuali putih-putih, ya kasih hitam lah. Dibuat untuk masak sedap-sedap, untuk keluarga, untuk ya lepas guna masak, tentulah kuali jadi hitam. Bila hitam, masukkanlah pahala. Kemas, iya itu pahala. Begitulah agama ni. Di situ ada agama. Karena memang itu peluang yang Allah berikan pada kita untuk berjihad, menyebarkan syiar agama. Bayangkan kalau setiap orang Muslim tu rumah dia kemas, dapurnya kemas, kanan kirinya bersih, penampilannya cantik, tuturkannya lemah lembut, pak kereta tak sembarangan, membantu kita di jalan ikut peraturan jalan raya, kan? Queue di kaunter, ya ikutan lah. Nanti orang pun sopannya lah, sopan. Tapi coba kalau orang Muslim memandu, dia ingat jalan dia sendiri, dah queue panjang, potong queue pula, pak kereta, pak untuk, nanti apa kata non Muslim juga?
Apa kata non-Muslim bila melihat orang Muslim seperti itu? Dan dikenal pula dia Muslim kerana tahu. Kerana tahu. Pakai jubah, pakai songkok. Jadi itu mencemar je masyarakat, itu dosa itu ya. Itu dosa. Coba faham ya? Saya katakan mungkin kita agak lambat menyaut seruan ini. Barangkali boleh tapi mungkin tidak sempurna. Hanya kita pesan, ya kita wariskanlah kepada anak cucu biar mereka benar-benar menyaut ayat-ayat seperti ini. Sebab ini penting. Sangat-sangat penting bagi saya untuk memajukan diri khasnya masyarakat dan juga bangsa atau umat Islam keseluruhannya. Itu sebenarnya tugas utama orang Islam ya. Tak payah yang bukan-bukan lah. Jadi orang Islam ini tak payah buat yang bukan-bukan. Sederhana. Untuk masuk surga inilah jalan dia. Tak payah yang berpeluh-peluh, yang pelik-pelik. Mudah-mudahan diberkati. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu syaitonir rajim al-'as. Innal insana fi khusr illa alladziina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.